Because our culture is cool. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong. Kumusta you? Adi man kita hin kan Ada. Ada o Ada? Oy, balitaw, Teddy Ada, ikaw may pagpinakulba, eh. Pero tao pa ni Kuya Dundong Dantes, basta laging handa, panatag, buot sidngon mutang. Diri na kuba-kuba adton dughan. Iba la kuno ate nga pagkuba-kuba. Sugad hit kanan Valentine's. Times ka dyan. Valentine's it, ha. Kon kamo, kuan la ni Ate Sok. Balitaw, adi, aton oras, 4 minutos na nakalabay alas 5. Kuya Kurt, 404. Anita, iyo ginkakabisihan yana, sureness, didi ha mga kabaranggayan, diri la syudad han Borongan, ha bug-os nga Eastern Samar, ngani ha mga lulugar, dinhi ha aton ha Region 8, ilabi na nabalandran Pacific Ocean, sugad didi ha Surigao nga lugar, dinhi ha aton Eastern Visayas, lakip pa didto naman ha Southern Luzon, nga mga eastern sections, nga mga lugar nga naatubang hit Pacific Ocean, bisi-bisihan, ano, adto naton mga frontliners, ilabi na ginfa-frontline niri nga local government unit, an barangay. Naarangkada ini hira yana hiton pangandaman. Ikami pag-inura-ura ha ada, hinahit pagpinanos, pagdinugang it im kusog. Balitaw, lakip hiton aton ig-share yana nga afternoon, an mga pa-update ha aton hadton DOST PAGASA, may kalabutan hit ira pag-monitor kan Tropical Depression Ada, uy, kinusog na hiya, tikang ha 45, 55, ada na hiya ha 55, 70 kilometers per hour nga sustained winds ngan pagmadlos. Uy, baga na adto, Kuya Eufem, aton inaabat nga sugad hin nasulog iton uran, maaram kami didi ha syudad han Borongan. An mga hidlawan kan Sister Sun, wara man daw kamo yana iarabat kan Sister Sun. Adton mga solar panel, bali man gad siya nakaka-charge, Kuya Eufem. Basta ngani, diri naman nasira ki Mister Sun ita mga street light nga nadepende hiton siga ni Mister Sun, it ka mapaso ni Mister Sun, ba diri naman sugad. Marapuop naman hin, diri nakakapaghatag hin kahayag. Sige. Siya damay it, ano, it siste. Pero masuna ngani Mister Sun during the day, uy. Nagraranggat iton kagab-ihon, gratis iton mga street lights nga nakuha hadton ira energy coming from the sun. At Aton i-share yana nga afternoon, siring ta pa adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA, adton pangandaman han mga lokal nga pamunuan, probinsya, sugad dinhi ha aton Eastern Samar, tapos adton mga munisipyo ngan syudad, lakip pa adton mga ahensya han gobyerno, sugad han Philippine Coast Guard, ira talaga gin-update adton mahirap palasunda nga sea travel advisory. So, mga kapatid, diri la it naton babasahon, panmamatian. Pero aton susundon. And sugad man adton pangandaman liwat han gobyerno nasyonal, partikular na adton DSWD. Ira man gud it nag-aandam hit mga igduruhol nga mga family food boxes. Yes, kay bisan man da may it nagbubunok, di man da may it naudong iton aton mga panarabaho. Basta diri pa gud iton masusyornis pa, no, nga talwas iton aton panlawas. Diri pa mahibubutang ha kadelikaduhan iton aton mga warm bodies. Kay siyempre, damo gud mahin iton mga trataron hadton mga kawani ni Mano Gobyerno, daw adton klase in ginsuspenso na didi ha amon Eastern Samar, tinikangan han kanina 1 o'clock. Sige, lakip iton aton i-share, lakip pa adton mga paanunsyo ni Mano Gobyerno, adton mga LGU, an sugad didi ha syudad han Borongan. Uy, adi napakiana, ate, san-o an am schedule? Iyay, wara gud talaga kam ano nga limti. An aton pinalangga nga mga senior C. Uy, kubita dida ita presidente. Tayo, Barangay Senior Citizen Association. Hira it hibabaro kon san-o it iyo schedule, it iyo payout, iton monthly monetary allowance han mga senior citizen han syudad han Borongan. Diri la kam hat iliw ha nga nadirudilatar hin talali kay adto an projected kunta nga iyo kadamuon. Una na nga ginbudgetan, nadugangan. Nagtitikadamo, Kuya Eufem, ita senior. Uy, tanan nga didi partner, Kuya Eufem. Pero in hiya in forever junior kay Eufem Buna Junior. Salit, Kuya Eufem, pag 16 nim, di kahit ita mahiupod. Kay junior man, di man hiya senior. Balitaw, Nanay Mirna, pakigusampayan na la hita iyo presidente, hita iyo Senior Citizen Association, dida hita iyo barangay, kon san-o it schedule hita iyo payout. Kay hira it ginpapahibaro, kasi it hira, ina-assister it hira, it gindudurumara nga payout, hit lokal nga pamunuan, kon diin nagbibinuligay hini iton aton mga kasugbong han City Social Welfare and Development Office, adton City Treasurer's Office, an aton mga kasugbong hadton OSCA, Office for Senior Citizens Affairs, adton giarisgaduhi, makasi-kasi, hira it nararahigos it preparasyon kay hita iyo payroll, ita listahan, ita mga benepisyaryo para ma-sureness nga waray talaga maliligbukan. Hi Ate Virgie Buna, hadton OSCA, han FSCAB liwat, hadton mga opisyal han FSCAB, Federation hiton Senior Citizen Association na syudad han Borongan, ngan adton mga barangay Senior Citizen Association, partikular na adton aton mga presidente. Kay na-assister talaga ini hira didto naman hiton payout. Inaalala ini hira it mga senior C. Tapos, adton mga diri na gud up and about, ay, na kahit pagkinadto hita iyo, ano in, binyuhan. Usually, kinako talaga ini it mga barangay, didto hita mga covered court. Dinuduol talaga it ngadto hit mga taga CSWDO ngan CTO. Anyways, noted naman it iyo barangay senior citizen kon hin-o na gud iton himakurili na. Di ka kuno ate masunggod ka. Ipagkikinuan kay pagtikadamo hit edad hin Ma-blessed pa kam hin damo nga edad. Magkikihid-kihid ka naman. Iyay! Salit, sige na it at galaw-galaw iton aton mga siki, mga kakamot. Nanay Melda, human na ngay-an ka, oh, nice. Sugad man adton aton mga kasugbong didi naman ha Barangay Sungko. Tomorrow, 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 buwas. Hin-o kaya nga barangay an nag-iiskid? Sige, mamala ka, timpaog kita. Matimpaog naman kita hin, ano in, may-ada orientasyon, pagtaga-livelihood naman. Sige. Sana diri maggiraksuti it panahon, diri magpupudes hin ura-ura para mahinayon it nga mga aktibidades. Kay maggisusudlog it mga nitit uran, dara kan Teddy Ada. Bangin da may ta mahi-postpone dita mga activities. Aton kunta titimpaogan, mga good news pa da man hiya. Uy, adto, nangungusog na mait ni Mister Rain. Sige, aton ini i-share yana nga afternoon. Kadto kita han pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Ini nga aton i-share, kanina pa in alas 11 han aga. Tapos, unina it alas 5, may hin talaga pinakauri, as in, an pinaka-latest. Uy, adton mga karabaw, an mga pinalangga nga mga karabaw, an mga parag-uma, an ira da main, mga alkansiya. Uy, sureness da mait niyo, ha? Nga safe iton iyo mga hayupan. Uy, sugad ka-busy iton aton mga farmers. Labot hit ira mga tanom nga ginapapaninano, ginaatiman. Uy, pwede hira nga nababaraka hit nga in may-ada sugad nga mga tarhag hin bagyo nga magpupupudes, magmamakusog it hangin, kay intawon an ira mga pananom, an ira mga ginggul-an. Lakip pa ita ira mga hayupan. Diri la it lalim ita pagbuhi hin mga, ano in, mga hayupan, surok in hin livelihood, income, adton aton mga kasugbo nga mga farmer, nga dit, adi it kaluyo nga pamirik, nga gwaping, ba, may nira ginhuhunahunaan. Sana ibugnan it ni Dear God nga iyo ginhuhunahunaan hin pag, ano in, hin pag-pursue hita iyo agriculture enterprise. Support, support kami hit, mga kapatid. Kay sureness magpupulos kami. Ito, mao pa talaga didi an usapan. Adto na akon mga my friend. Itala pa si unahan. Masiring ini ra, ura-ura na la ni ate. Ita may-ada hearing aid. Hearing aid. Ay, balita, oh. So, gahin ka busy. Adto naton mga kasugbo nga mga parag-uma. Diri la it ira mga kaupod hin pamilya, ginpapaninano, nga ma-sure nga safe. Lakip pa it ita ira mga hayupan, mga pananom. Di ba, pahinumdom it permi, dida hita usapang agrikultura, dida nga maging laging handa, ilabi na hin sugad hini nga mabubunok. Adi adto natarhog hini tropical depression, Ada o Ada. Masiring naman ak, my friend. Ano kaya it masunod? Bangin. Uy, ay damo it pagpasuysuna. Kinahanglan panginanuhon, hasabsaban, papahuwayon. Sige, ngadi kita hadton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Pero permi la ka matutok iton istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, para talaga han pinakaurhi nga paanunsyo han PAGASA, impormasyon, kasumpay hita ira pagmonitor hini nga maraksot nga panahon. Adi adton Tropical Cyclone Bulletin number 5, Tropical Depression, kan Teddy Ada. Naghihibay-hibay kaya hiya. Alam han, kunta iya na la at sinustain nga makusog adton iya pag-agios para tibwain hiya pumatadog ngadto naman hiton hirayo nga lugar, di kay bugtibway matunaw. Pero kay asya man, sugad la naman hiya hin, ano, it Kuya Yufi, namamasyada. Adi. Di ba ikam him naawil? Uy, pero may naton my friend hi Ada, butan at hiya. Cutie pie. Ngadi kita. Nasiring hi PAGASA. Kanina in, iginpagawas nira han alas 11 han aga. Tapos, palalasundahan in, unin hit alas 5, hit kulop, han masunod na nga tropical cyclone bulletin, kay number 5 man, siyempre ati, number 6. Hi Ada, ginme-maintain-ar niya adton iya kakusgon samtang nagius weste, norte, weste. Dida naman hiton kadagatan, Philippine Sea, este hiton Surigao del Norte. Kakulop han kulop, kuan pa la hiya, 45, 55 adton iya strength, 55 kilometers per hour han iya sustained winds. Tapos, adton iya naman madlus, 55. Pagka han kanina naman han maagahon nga pa-update han PAGASA, adton ira cyclone bulletin number 4, kinada na talaga hiya, nag-level up hiya, kinusog, asya in nga pira na hiya, 55 to 70, nga iya in na-maintain-ar hasta han ngada kanina han alas 10 han aga, base hini nga paanunsyo han PAGASA ini nga ira tropical depression o ira tropical cyclone bulletin number 5. San-on ini it alas 5, di na ini hiya magkinusog pa. Adi, an lokasyon daw gud hini ni Ada, hini nga tropical depression Ada o Ada, in base adto nakalap nga datos han PAGASA tikang adton ira Doppler radar, diri in pinananalapa nga hita PAGASA mahini nira ekipahis. 420 kilometers east hiton Surigao City, Surigao del Norte, 9.6 degrees north adton iya coordinates, ngan 129.9 degrees east. Kon yadto it nga ginpapakita it ni Kuya Yufem, atan it ig-share oro unina, iton iya posible nga, ano in, rumbuhon nga it iya mga, ano ini, iya hini magigin mga lokasyon ha masunod nga mga oras. Tapos, ini naman hiya, inagius west-northwestward. 10 kilometros na la por ora. Naghihibay-hibay na kaya hiya, maganso gayod na mamasyada. Tapos, yana, kanina han aga, base ni nga alas 11 han aga nga pa-update. An, kuan hini, reference time is alas 10. Giniisa adton tropical cyclone wind signals. Number 1 ha Luzon, Sorsogon, southeastern portion hit Albay, sugad han Rapu-Rapu, Manito, Legazpi City, Bagacay, Santo Domingo, ngan Catanduanes. Uy, dinhi naman ha aton ha Visayas, damo-damoan adton iginpailarom ha signal number 1. Sugad, uy, an bug-os man nga isla hiton Samar, Northern Samar, Samar, iton Western Samar, didto hito ha Catbalogan, upod pa didto ha, ano ini, Calbayog, Eastern Samar, dinhi na may ta aton, ngan hiton eastern portion hit Biliran, Maripipi, Biliran, upod hini an Maripipi, Cauayan, Culaba, Caibiran, Cabucgayan, ngan hiton eastern portion hit Leyte, sugad dida Carigara, ha Barugo, San Miguel, Babatngon, Tacloban City, ha tunga, Jaro, Alang-alang, Santa Fe, diri didi kanda Barangay Santa Fe nira Kuya Yupin, pero dida Leyte, Palo, Dagami, Pastrana, Tanauan, Tabon-Tabon, Julita, Dulag, Tolosa, La Paz, Mayorga, MacArthur, Javier, Abuyog, Mahaplag, ngan hiton eastern section, eastern portion hiton Southern Leyte, Silago, Sogod, uy, didto na main han aton mga ka-RP, DYSL, Libagon, Saint Bernard, uy, ano ini, agsab-in-sabihon nga mga lulugar nira ka-RP Young. Hinunangan, Kuya Yufem, may nimdit mga kasuukan, Hinundayan, Anahawan, San Julian, Liloan, San Ricardo, San Francisco, ngan Pintuyan. Ha Mindanao naman, Dinagat Island, Surigao del Norte, ngan Surigao del Sur. Kahilulupgop na, kahildamo naman kuno hit nga mga lugar. Ate, an iginpailarom han wind signal. Ugad hiya, bisan kon nasiring didi hi, ano ini, hi PAGASA nga adto ini ha dapit hiton 420 kilometers east hiton Surigao City, Surigao del Norte. Ano man kuno nga nanhiupod, an dinhi ha Visayas, an didto pa ha Southern Luzon, hin pag-updan hini nga ano in gin-isa an nasabi nga tropical cyclone wind signal. Yes, kay bulawan ngani at Kuya Eufem adton ring band, adton binibirikan hini nga ano nanhi han pag-ios nga hangin, weste, norte, westward. Hiluag man adton lupgup. Uy, maupay na ngani kay ini ba, nankakulop hin nga aton pag-share in 500 kilometers tikang han sentro an ano ini, pagbirik, pag-urus adton hangin, yana adi ha 400 kilometers. So, an iya diametro, 800 kilometers. Asya it nga hiluag talaga it lupgup hiton apektado hini naman ni Teddy Ada. Sanglit, damo nga mga lulugar iton iginpapailarom hiton, ano ini, tropical cyclone wind signal. Kay sugad didi, 9.6 degrees north it iya coordinate. Kita dinhi ha Eastern Samar, ha Borongan, 11.6. At may pa ngani 10, 11, ano, nga coordinates nga pagitan in apektado kita. Naabat kita hiton epekto hini ni Teddy Ada. So, asya it nga damo iton mga lulugar nga ginpapailarom hin signal, kay damo man it mga apektado, kay hiluag na man it lupgup hiton pag-urus hit hangin, hit iya ring band. La, ngadi kita hadton, asya it nga ginpapakita didto ni Kuya Eufem. Kun aha it ipakain gud ini, hala. Ngadi kita hita iya, ini it iya hin lokasyon na masunod nga mga oras. Unina daw gud hit alas 8 hit gab-i, nasiring hi PAGASA. Alas 8 hit gab-i, yana nga Enero 15, Huwebes nga adlaw. May mabutang hiya 385 kilometers east hiton Surigao City, Surigao del Norte. Pagkatapos, buwas naman hit aga, alas 8, buwas is Friday, hit aga, posible naman it iya lokasyon in, kon mamimintinar it, kon magpapabilin nga sugad an iya pag-ios, an kakusgon ngan hadton west, northwestward niya nga movement, 265 kilometers east hiton Guiuan, Eastern Samar. And dida naman hiton alas 8, buwas hit gab-i, 8 PM tomorrow, may mumutang hiya 175 kilometers east, northeast hiton Borongan City. Uy, as in talaga, mamamasyada hiya dinhi naman hiton mga kabaybayunan dinhi ha aton ha Eastern Samar. Laki pa ha Northern Samar. Iya talaga gin, ano ini, feel niya, favoritism niya iton baybayon dinhi naman ha aton. Daman lalandfall ha. Maupay kon matutunaw. Tapos, dida naman hiton alas 8 hit aga, hit January 17. So, ano na it hiya? Sabado. Posible an iya lokasyon, anay, 8 AM. Aga hit January 17, Sabado, 165 kilometers east hiton northeast hiton Catarman, Northern Samar. Wala ngadi naman an pagtaga amount of rainfall, an iya uran, uy, adi na dinhi ha amon. Nahagawak na iton masulog nga uran. La, ngadi kita, may kita iton na PAGASA. Iton ira mahinira didi pagtaga amount of rainfall. Tapos aton naman ig-share or unina, an igin-share hadton aton mga kasugbong. An, uy, medyo mahinay, Kuya Eufem, iton atan. Eto, yadi na. Adto an aton didi net. Ngani, bisan didto, ano, ha City Hall, Nakaka-experience naman didto an aton mga may friend adton paghinay adton internet connectivity ngani medyo apektado hin talali adton nagpapadayon nga electronic business one-stop shop. Hala ngadi kita adton pagtaga weather advisory, heavy rainfall outlook dara kan Tropical Cyclone Ada o Ada. Today ngan tomorrow noon, January 16, hala, aadi main, mga first honors man kita hin Northern Samar, Eastern Samar, Samar. Adi adton posible nga amount of rainfall, 50 to 100 millimeters. Laki pa hini adton aton mga kapatid ha Leyte, Southern Leyte, nga didto naman ha Surigao, Dinagat Island, Surigao del Norte, Agusan del Norte, ngan Surigao del Sur. Ngan buwas, hit udto, ngada hit Sabado, hit udto, January 17, iyay, mas masulog nga mga pag-uran. Kon nakaka-eksperyensya kita hinin mga pag-uran nga 50 to 100 millimeters, buwas naman, tomorrow, hit adlawoy, ngada hit Sabado, hit adlawoy, iyay, 100 to 200 millimeters. Asya it maeksperyensyahan nga pag-uuran didto ha Catanduanes, Northern Samar, ngan Eastern Samar. Iyay, so, an aton dida, mga kapatid, labi na mga lugar nga sagmi nahitatabo hin tigda nga mga pagbaha, o di kaya mga pagparik hit tuna. Kon magsiring na adton iyo mga opisyal hit barangay, ta iyo munisipyo nga mag-i-evacuate kamo o nagpapatuman hin preemptive evacuation, sunod kam kay makuri na it hin, dida na talaga hin nagwuwurus na it masulog, makisog nga hangin, tapos nagbububunog pa hin masulog. Dida na nagpananglitan one time, anadi kita ha CDRRMO, may nagtawag han halarom na nga gab-i nga nagpapa-rescue nga mga young ones kay nakadto han beach. Didi ha, ari, it na paborito nga beach FM ha Santa Maria. Kay nagpatuman na maat intawon han adlaw pa hin preemptive evacuation. Kasi nabubutang da may ta kadelikaduhan it kinabuhi hiton aton mga responders. So, masiring ha iyo mga ano in, mga opisyal ta iyo barangay, tan aton mga kapatid han Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee nga mag, ano na kam, malibada, balitaw mag-evacuate ngadto hin mas safe nga mga lugar. Mapakadto na kamo hit iyo mga evacuation center o dida hit mga balay nga natudlok nga safe da man pag-evacuatean. Bali baya kam, kay makuri na it hin yana pag-evacuate, hin makusog na it hangin, ngan hin sobra na hin kamasulog iton uran, ilabi na hin may kita mga patata, may naton mga senior, may naton mga PWD. Sige. Ngadi naman kita han may kalabutan hit pagtaga preemptive. Lan nga dida Borongan nga amount of rainfall. Thanks, ano, ngada hadton aton mga kasugbong didi naman ha Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ngada kanda Sir, the Engineer Jaime Voces, ngan hadton iya masasarigan nga mga staff, kanda Kuya Maka, ngan, siyempre, kanda Kuya Jack and company. Adi, nag-share ini hira hadton 6-hour rainfall forecast as of yana nga adlaw, January 15, 2026. Kanina in han ala 1 han kudop. So, yana liwat nga evening, mapalasunda ini hira hin rainfall forecast. Hala, dida syudad han Borongan. It maupay kasi hin didi nga impormasyon hiton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Again, dira da maini hira gin-magic-magic ha nga mga, ano ini, nga mga datos, tikang ini nga datos hiton Automated Weather System, AWS, ita nga ekipahis nga adto hit igbaw hit, adto hit fourth floor, hito, adto hit rooftop ngay-an. hiton CDRRMO building, gratis at ni USAID. Pero in sink in tuno in hit PAGASA, it pagkakaibala kasi hini niya in binarangay. Adi an Barangay Alang-alang, orange warning, 26.63 millimeter, whereas an Mantakop, Ando and Balakdas, no warning. Diri sugad hira didto hin kamapupudes. Balud naman, orange warning. Tapos, 26.83 millimeters. Asya? Oo. Hadton pagtansya han amount of rainfall. Banuyo, uy, kanda Kap Galigo, red warning kam, kapatid. Ha Baras, orange warning, kanda Kap Tessie. Mga bukid nga mga lugar, Bayubay, no warning, green didi adton pagtaga color coding. So, diri gud it ha ira mapupudes. Sa Binuangan, orange warning, so mauran liwat ini ha bugas, kanda Kap Shing, diri daw kuno sugad hin kamauran. Sana ngada pa uni na hiton evening. Cabalagnan, red didi adton iyo ani color coding hadton pagtag-uran. Tika, 49.82 millimeters adton amount of rainfall. Sugad naman ha Cabong, orange warning, Cagbunga, no warning. Calicoan, uy, red, mabubunok. Calingatngan, orange, sugad man an Camada, Campisao, Can-abong. Tapos, no warning ha Can-aga, Can-haway, Can-laray. Ngada la in ha 6 hours. Kanina ini ginpagawas han ala 1, 2, alas 2, 3, 4, 5, 6, so ngada hiton alas 7 hit evening. So, mapalasunda in hit kanan tikagab-i pa kun ano iton posible. Kay pagtansya la in ha nga forecast, pagtansya hiton posible nga bubunok dara kan Ada. Tapos, Can-aga, Can-haway, Can-laray, so far diri gud mapupudes hin ura-ura. Tikang kanina han ala 1 ngan ngada han masunod nga 6 ka oras. Ibang usapan na yan liwat hiton masunod na naman nga 6 hours. Hi Bacong, uy, mapupudes. Red didi adton igin-color han hi Bacong, 49.82 millimeters. Lalawigan, orange pa hira libuton, diri gud sugad hin kamauran. Luksoon, orange warning din. May Bacong, may Pangdan, Pipilitan, mga minimal, ano, adton amount of rainfall, sugad man ha Pinanag-an, Punta Maria, uy, kanda Mother Myrna. Tapos sa adi, didi naman ha poblasyon nga mga barangay, A, B, C, D, D1, D2, E, F, G, and H, orange warning, mauran. Tapos Sabang North, Sabang South, San Andres, San Gabriel, diri gud sugad hin kamauran, masingit siya na. Nagpupupudes man dinhi ha Mati. Ano nga nasiring nga diri? Sugad hin kamauran ini, mga kapatid, pagtansya la in ha San Gregorio, nagpupupulahog, sugad man an San Jose, ata San Jose is 52.7 millimeters. An SM San Mateo, orange warning hira. San Pablo, San Saturnino, Santa Fe, green didi an igin-color. Diri gud sugad hin kamapupudes, no warning. Siha, iyay. Nagpupupulahog kam didi iton color coding hit pagtagauran. Kanda Kap Algo, 52.77 millimeters. Suhutan, Sungko, Suribao, in orange warning, sugad man han Barangay Tabuk. Uy, kay adi man kami hit pagitan hit Barangay Tabuk ngan hit Alang-alang, asya ngay-an, Kuya Yofem. Nakaka-experience kita hin pag-uran kay aadi, danay tumulak, umuran dada man hin masulog hin tala, danay natikasulog, umudong dada man hin tala an masulog nga mga pag-uran. Orange ngay-an kita, whereas Tabunan in ngan han Tamuso in waray nira didto warning. Bagan green didi an rainfall color coding. Again, mga kapatid, ha, tutok la kam permi hit iyo estasyon, hain kuno it nga estasyon, Ate Sok. Siyempre, it aadi, para diri ka maligbukan hadton mga ginkikinahanglan nga impormasyon, ilabi na ini nga pangandaman hiton aton gobyerno nasyonal, hiton lokal, hiton aton probinsya, munisipyo, syudad, ilabi na han mga kabaranggayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Narinig mo na ba ang yellow, orange at red warning system ng PAGASA para sa malakas na ulan at pagbaha? Madali lang yang tandaan. Yellow, kapag posibleng magkaroon ng baha sa mga mabababang lugar o sa mga malalapit sa ilog dahil ito sa malakas na pag-ulan sa loob ng isang oras o higit pa. Kapag naka-yellow warning, maging alerto at mag-monitor na ng panahon. Orange warning naman kung mas mataas na ang tsansa ng pagbaha at landslide dahil sa matinding pag-ulan sa loob ng isang oras o higit pa. Kaya naman, maghanda na sa posibleng paglikas. At kapag may red warning naman, naku, eto na. Panigurado nang babahain ang mga mabababang lugar at magkakaroon ng landslide, kaya pinapayuhan nang mag-evacuate ang mga tao. Sumunod sa payo ng LGU kung kinakailangan nang lumikas ng inyong pamilya papunta sa evacuation center. Sa susunod na marinig mo ang color-coded rainfall warning na ito, o ha, alam mo na. Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipino. Alam mo kung ano mas nakakatakot sa baha? Eh di yung binaha ka na nga, nagkasakit ka pa. Kaya tandaan ang tatlong tips na ito para iwas sakit kapag may pagbaha. Una, make sure na malinis ang tubig na iinumin. Pakuluan muna kung ito'y galing sa gripo dahil pwedeng meron itong contaminants mula sa baha. Pangalawa, lutuing mabuti ang mga gulay, karne, isda at iba pang pagkain. Iwasan muna ang pagkain ng mga hilaw katulad ng prutas at gulay na hinuhugasan lamang sa gripo. At pangatlo, huwag lumangoy sa baha. Pwedeng makapulot dito ng kung ano-anong sakit katulad ng leptospirosis at diarrhea. O yan ha, huwag mo kalimutan yan. Stay safe, mga kababayan. Dahil hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, thanks much ngadi kan Sir Alan Alianigi. Para ngada hadton aton mga my friend, ilabi na adton mga loyalista han DYES Radyo Pilipinas Borongan, kay nga waray mga radyo. Uy, adi, na-join ha aton hira Jennifer Golmatico. Ito, may ninira mga load. Sugad man hi Kuya Pabs, musta you? Pabs Capacity Junior, an aton ini my friend. Didi naman, ano yan, ha Sangguniang Panglungsod. Ngan sugad man, na-join liwat ha aton hi HN Godes Olariel. Keep safe po, everyone, and God bless us all. Yes, para ngada hadton may mga smartphone, tapos may-ada load. Alang, kapalit gad kuno kami aton smartphone. Asya pa it load. Yes, may nang-an iniyo load. Kakakadto kami hito ha Play Store. Di balita, o di kan Mister Google. Iyo la i-search iton PBS receiver. Tapos iton nga apps, and then iyo it hiya i-upload, install, ano, dida hit iyo cellphone. And presto, Makakabati kamo hiton broadcast hit Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ha bug-os nga Pilipinas. Mapili la kamo hiton iyo favoritism. Sa may ganon. Malito ko dinhi ha syudad han Borongan. Siyempre, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Again, sabi naman, ano, ni Kuya Dandong, Kuya Dindong Dantes, adton mga pagtaga preemptive evacuation. O, yan, sugad didi ha amon syudad han Borongan, in nagpagawas hin kasugoanan, adton amon didi acting city mayor, iyo Kuya Eman Chusungko, hin nagpagawas hin direktiba nga pagtikang nga na 6 hours ago in kaya hiya nga post. Subot sidngon in alas 4 kita, pagbaking kita hin 4 ka oras. So, dida pa hadton pasado alas 10. In nagpagawas hin direktiba hi acting City Mayor Emmanuel Chusungko nga tikang na adton preemptive evacuation ha sakop han mga barangay han syudad han Borongan, yana nga Huwebes han udto. Ini in kasumpay han Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 nga gin-isa probinsya han Sinirangan Samar tungod hadton kan Teddy Ada. Di ba, aton igin-share kanina nga dinhi ha aton in makaka-eksperyensya talaga kita hin mga pag-uran ngani adton bug-os nga isla han Samar ngan an ginbasihan, nasiring pa didi nga yana nagpapabilin kita signal number 1, sana diri na in dugangan pa, hin diri na in mag-level up. Dinhi naman, ano, signal number 1 kita dinhi ha Eastern Samar, sana diri na in dugangan pa han PAGASA. Ano, diri na magtikakusog hi Tropical Cyclone o Teddy Ada. Posible naman abaton an epekto han bagyo tinikangan hit Biyernes hit aga ngada hit gab-i han pareho nga adlaw. Ngani bisan ini nga aton naeksperyensyahan hin mga pag-uuran, indara na in kan Teddy Ada. Bisan kuna at patiha, di ba, nasiring adto niya lokasyon. Adto pa dapit hiton may atubangan hiton didto ha Surigao, as of 10 AM kanina, 420 kilometers east hiton Surigao City. Adton iya north coordinates in 9.6 degrees north and 129.3 degrees east. Adton iya east coordinate, siyempre. Lang. Pero kay adi, an iya naman daman rain band, tapos an binibirikan talaga adton iya mabagsik nga hangin, nga ada 55 to 70 kilometers per hour in 400 kilometers gad la intawon an radius. An diameter niya, hilaw-ag, 800 kilometers. Tingani kay gin-ibanan, nan pa, unhi nga paanunsyo, kon di kita nagsasayop, asya ba not memory recall, 500 kaya yun. At yun nga radius, and then, syempre, dodoblehan para makuha an diametro, an binibilikan han hangin. Sakop adton rain band, in, adto, 1,000 kilometers. Ngan antes pa nga hit, kakulop pa la ngani, nagpagawas na dama it hin mga kamanduan, an amon, didi ha amon nga syudad han Borongan, kakulop in ginpahinumdom na adton amon didi mga barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee, sira man gud an gipa-frontline niri nga pag-iuso na adton ira tagsa-tagsa nga mga barangay disaster risk reduction and Management Committee. Siyempre, adto namumuno hini, adton chairperson hit na mga Barangay Disaster Risk Reduction Committees, adton aton mga punong barangay. Kaagapay it niya iton mga kagawad ngan iba pa naton nga mga kasugbong dida naman ha barangay. Base dida hadton memo nga iginpagawas ni Kuya Eman, ni Acting City Mayor Emmanuel Chusungco, ginpapahinumdom na han mga BDRRMC nga ig-convene, magkatitirok hira pag-iristoryahan adton ira mga pangandaman, kasumpay naman hini kan Teddy Ada ngan magpabilin ha alert status, ngan kinahanglan nira diri maliligbukan, makatutok, matutok, ano, hadton mga pa-update, mga advisory, han PAGASA, ngan hadton iba pa nga mga ahensya ni mano gobyerno. Tapos, ngan andam na adton mga EFAC centers, dida naman adton ira tagsa-tagsa nga jurisdiction, area of responsibility, ngan mag-preposition na hira hadton mga ginkikinahanglan nga supplies ngan logistic, eto, ngan adi kay ginsabi ta kakulop, kay nagkamay-ada hin PEDRA, nag-meeting ini, ano, adton CDRRMC, Council, Borongan City Disaster Risk Reduction Management Council, syempre, adto nag-preside hi Acting City Mayor, hi Kuya Eman Chusungco, asya na nga hadhan igpapatuman nga posible nga preemptive evacuation an mga residente ngan kanina pasado alas 10, nagpagawas na ngani hin kasugoanan an pagpapatuman hadton preemptive evacuation, yana naman nga udto han Huwebes, ngan an pagsubmitar liwat han mga BDRRMC hadton situational reports, update nira hadton ira mga pangandaman o sitwasyon dida hadton ira barangay nga di naman ha CDRRM Operations Center. Permi it hira it na-submit it nga, ano ini, kon hin-o an mga apektado hiton kalamidad, o hadton sugad nga naradaot it bagyo, hin-o an apektado han mga pagbaha ira didto, hin-o nga mga pamilya ira didto igin-re-report, pira nga mga pamilya, kasi pinamilya, madam, may ta paghahatag, kon may-ada, oh, syempre may-ada talaga hit hatag nga mga relief items. Ano pa man magin kikinahanglan nga ayuda tikang naman, ano, hiton lokal nga pamunuan, nga syempre dida naman liwat, ano, han ginbubuhat naman hadton barangay. Tapos, kasumpay hini, nagpapabilin nga naka-red alert status adton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Operation Center. Danakan Teddy Ada. So, kakulop pa ini hiya. Kataliwan han gindumara nga meeting. Yan. Didi ha amon, Eastern Samar, suspendido na adton klase. An yana nga, di, kadi naton adton pa-update ha aton han Eastern Samar Provincial Information Office, ngan ini liwat in makikita liwat ini nga pa-update dida naman hiton Borongan City Information Office. Siyempre, adton surok nira han impormasyon, an aton mga kasugbong, Eastern Samar Provincial Information Office, sira Kuya Manny. Pakikalabutan ini hadton pagtaga-suspenso hadton klase yana nga January 15, tikang han ala 1 han kulop onwards. Waray klase ha ngatanan nga levels han mga pag-aradman ha publiko man ngan pribado nga eskwelahan, didi naman ha Eastern, dinhi ha aton Eastern Samar, dara kan Tropical Storm Ada. Pero pag-it talaga it at sangkay nga ada kuno it ate. Ay naman da may it ipalasunda, hibangin. Adi adton Executive Order Number RVA 2026-01-2 Series of 2026, an order suspending classes in all levels in the province of Eastern Samar effective 1 p.m. of January 15, yana nga adlaw, 2026, until January 16, 2026, dara hadton epekto ni Tropical Cyclone Ada. Pirmado ini han aton batan-on nga gobernador ni Governor Ralph Vincent Evardone. Yes, kon nangangandaman adton aton mga lokal nga mga pamunuan, siyempre, adton bisi-bisihan da man nga ahensya ni Mano Gobyerno, partikular na adton DSWD. May-ada man ini, laging handa da man ini hiya. Ngan dida hadton official FB page han DSWD Eastern Visayas, ira iginpapahat adin impormasyon nga andam, ano, adton DSWD hadton epekto ni Tropical Depression Ada dinhi naman ha Eastern Visayas. Ira ini gin-inaantabayanan adton mga paanunsyo han PAGASA, kasumpay naman hini kan Tropical Depression Ada, ngan ginsabi hadton DSWD nga kaparte hini nga ira pag-andam, may-ada daw gud hira kabug-osan hin sobra 134 million pesos nga kantidad han ira gin-andam nga relief resources nga yana naka-standby ngan andam nira igdistribuar kon pagkikinahanglanon. Ngan upod hini dinhi nga relief resources nga naka-prepositioned adton nga bulig ngadto ano han maapektuhan nga mga pamilya dinhi naman ha aton nga Eastern Visayas in sobra hin 150 nga family food boxes, tapos sobra or haros 12,000 nga ready-to-eat food packs, ngan sobra 17,000 nga non-food items. Ngan may-ada hira sobra hin 2.5 milyones de pesos nga standby funds nga magagamit, nga pwede gamiton para han madagmit nga disaster response. Ginsasabi pa hini nga pa-info han DSWD 8, adi hini ta ira official FB page. Padayon adton ira buhatan nga nakikipagsumpayan han mga lokal nga pamunuan para mapiho adton agap ngan tuhay nga pagdidistribuar hadton bulig ngada naman han, adi, may naton didi natulpok. Ngada hadton mga komunidad nga maapektuhan hini nga maraot nga panahon, samtang igindugang pa, ano, han nasabi nga ahensya, ira ginpapahinumdom an publiko nga magpabilin nga alerto ha masunod nga mga abiso han mga hintutundan nga mga ahensya han gobyerno, malokal man, manasyonal, para ma-sureness adton aton safety. Syempre, ito ginpapakita nga infographics ni Kuya Eufem, courtesy po yan adton aton mga kasubong han DSWD 8. Samtang para adton aton mga entrepreneur, mga business owners han syudad han Borongan, adton gindudumara nga electronic business one-stop shop, didi naman hiton lobby han City Hall, in ngada ini hiton alas 7 yana nga gab-i. Basta weekdays, ngada hit alas 7 hit gab-i, kundi weekend ngani, so dida hita Sabado ngan Domingo, 17 ngan 18, ngada la hira hit alas 5 hit kulop. Didi naman, ano, ha lobby hiton City Hall. Ngan ini nga business permit renewal nga waray katugbang nga mga penalidad or charges, ha paghianay in ngada hiton Enero 20. Ni balitaw. Ay, kami pagpinakuri it di ada. Diri ka na paperde, bisan ano maaram ka permi. Siyempre ha, ngada hadton aton mga kag-anak, an nagpapakiana, sino nan ira udog inaantabayanan kay darodako man gad main. Uy, yawat na ina kantidad, Kuya Eufem. Kuan gud ini hiya, 6,000 pesos nga igduduhol han lokal nga pamunuan, an monthly monetary allowance sa tanan nga mga pinalangga nga senior sa syudad han Borongan para han ikaduha nga semestre han tuig 2025. Yes, medyo naalangan la hin talali kay gin-shortage man gud nga adton, damo kasi an nahihidugang hadton mga senior C nga benepisyaryo hini naman nga serbisyo publiko ni LGU Borongan. May man nira mga projected nga number han would-be beneficiaries. Nagkataon nga damo talaga nahidugang. Kay may-ada mga nakadi han social pension program ni national government nga wara na hira ig-upod. So, an Sinalo, an social pension o paghatag hin monthly monetary allowance nga serbisyo publiko han LGU Borongan, dinhi na hira ig-upod. Ngan hadton mga nagkadudugangan an edad. Sige, ingat-ingat ka, mga kapatid. Palangga ta iyo mga warm bodies para damo pa nga mga grasya adton aton. Uy, naupod ko ni Ate Sok. Kay maghinay-hinay kami, Kuya Eufemin, paglanat. Ay, balita, o, damo na la nga tantyo nag-join ha aton, ano, aton istasyon. Nakapanungbalay kam, nagkarinyon balita kita. An kasubo nga kahanginan, yana po nga pan-Huwebes nga edisyon, Enero 15. Balita ha, nga dadton aton mga kapatid, mga kasugbong ha mga barangay, kun ano adton magigin pahinumdom, abiso, mga igpapatuman nga mga pitad hiton aton tagsa-tagsa nga mga barangay disaster risk reduction and management committee, kita po in, ano in, di kita magriwa. Magin masinugtanon. Ngan adton mga hindadabihan nga mga local disaster risk reduction and management nga mga buhatan. Siyempre, pudnan, gipro-frontlineran mga barangay. Ano nga, mga my friend, walang tulugan. Kay sureness, sugad han didi ha amon, naka-red alert status na adton amon Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Operation Center. So, 24/7 po it hiya nga magiis andam pag-respond an mga pagkikinahanglan hadton aton mga constituents didto aton didi ha amon nga syudad han Borongan. So, iba pa hini, ano nga mga local disaster risk reduction and management operation centers han didi ha province, an mga munisipyo. Ini damo-damoan adton mga munisipyo. So, pa didi hadton napulo, ano, nga mga munisipyo, LGUs han probinsya han Eastern Samar, ano nga pa siuna nga nagpaanunsyo hin class suspension. Pangandaman, siyempre, para ma-sureness adton seguridad hadton aton mga young ones, mga estudyante. Again, damo po nga thank you nga hadton nag-join ha aton nga live streaming, nga nanmati ha radyo, Mother Myrna, pakiigsumpay na la hiton presidente ta iyo Barangay Senior Citizen Association, ngan sugad pa han iba naton nga mga pinalangga nga mga senior citizen. Hira it mahibabaro hit tukib nga hiton schedule hit nagpapadayon nga panduhol han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan hadton iyo monthly monetary allowance para hadton ikaduha nga semestre han tuig 2025. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagselebradyo. Again, tutok la kamo, mga kapatid, dida hita iyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, para han pinaka-latest nga mga pa-update ha aton han PAGASA, kasumpay hadton ira pag-monitor, pag-alinsusunod kan Teddy, Tropical Depression Ada. Ngan an ngaran po hiton amon SM kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Buboy, ngan siyempre han aton didi ka-partner, iyo Kuya Yufem, Engineer Coach Yufem nga Forevers Junior. Kami po in nagpapasalamat, pero antes pa man kita temporaryo nga sumalibagyo, mag-update la anay kita hin mga balita. Siyempre, ha news update. Pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Adi adton aton mga balita ha news update yana nga takna. May kalabutan ini han pangandaman han amon lokal nga pamunuan han syudad han Borongan ngan sugad man hadton ahensya nga bisi-bisihan ha mga sugad nga mga higayon adton DSWD. Ginsabi hadton DSWD nga andam hira pagbaton hadton posible nga mga epekto ni Tropical Depression Ada dinhi naman ha aton ha Region 8, ha Eastern Visayas. Ginsabi hadton DSWD Field Office 8 nga andam hira hadton pag-ayuda ngan hadton aton mga kababayan nga maapektuhan ni Tropical Depression Ada, siyempre, dinhi naman ha Eastern Visayas. Kalakip hini nga ira mga pag-andam, in may-ada daw gud hira relief resources, ipanhalatag nga ayuda nga maabot hin sobra 334.4 million pesos. Nga ha pagkayana ini naka-standby ngan andam nira idistribuar kon pagkikinahanglanon. Kalakip hini nga relief resources nga naka-prepossession nga bulig in sobra 150,000 nga family food boxes, haros 12,000 nga ready-to-eat food packs, ngan sobra 17,000 nga non-food items, ngan may-ada hira naka-standby nga pondo nga nagkakantidad hin sobra 2.5 milyones de pesos nga pwede magamit hin kadagmitan ha disaster response. Padayon naman nga nakikipagsumpayan an DSWD FO8 ha mga lokal nga pamunuan para masiguro adton agap ngan tuhay nga pagdidistribuar hini nga hin bulig ngadto han mga komunidad nga maapektuhan hini nga maraot nga panahon ngan ira ginpapahinumdom adton publiko nga magpabilin nga alerto ha masunod nga mga abiso ngan mga gintutundan nga mga ahensya han gobyerno para masiguro adton aton safety. Ngan adi pa ning kadugangan nga balita, may kalabutan naman ini hadton mga iginpagawas sa kamanduan, partikular na han buhatan ni City Acting Mayor Emmanuel Chu Songco. May kalabutan na ini hadton pagpag-iusay hin kadagmitan hadton mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committees han syudad ngan ha pagpailaruman na ha red alert status han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Operation Center. Adi adton aton balita. Ginmanduan ni Borongan Acting City Mayor Emmanuel Chu Songco an 61 nga mga punong barangay han syudad nga pag-iuson adton ira tagsa-tagsa nga Barangay Disaster Risk Reduction and Management, BDRM Committee, ngan magpatuman hin kaangayan nga mga pag-andam ha epekto ni Tropical Cyclone Ada. Inin base hin iginpagawas nga Memorandum Number 2026-AEM-01-2026 ni Acting Mayor Chu Songco han Miyerkules, Enero 14. Hini nga memo ginmamanduan ni Acting City Mayor Chu Songco an mga punong barangay han syudad nga kadagmitan ig-convene an BDRMC ngan igpailarom ha alert status an ira barangay. Mag-monitor han weather updates ug advisories nga ginpapagawas han hintutundan nga mga ahensya, pihuon an kaandam han evacuation centers ug an ginkikinahanglan nga supplies ug logistics, makipagsumpayan ha City DRM Office hit posible nga preemptive evacuation hit mga residente ha mga lugar nga sagmi mahitabo adton mga pagbaha ug pagparik hit tuna. Magdumara hin information dissemination ha pagsiguro nga adton mga komunidad maaram ngan preparado agud mapiho nga talwas sa anuman nga mga peligro tungod hini nga TERDI Ada ngan magsubmitar hin situational reports ug updates sa CDRRMO Operation Centers hin ginkikinahanglan. Ginlalauman pa ni Acting Mayor Chu Songco an kadagmitan ug hul-os nga kooperasyon han mga kapitan agud mapiho an seguridad ug kaandam han ngatanan nga mga barangay han syudad. Samtang iginpailarom na liwat ha red alert status iton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Operation Centers tungod kan Tropical Depression Ada. Base han iginpagawas nga Memorandum Number BCDRMO-2026-00132 ni CDRRMO Officer Engineer Jaime Voces. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ginmanduan ni Borongan Acting Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657.